Custa faina est fata cun s'agiudu de sa Regioni Autònoma de Sardigna, Imprentas duemilla e binticincu duemilla e bintises, Lei de sa Regioni bintidus de su duemilla e dexiotu. Salude a totus, beni agataus, beni torraus a Corrias de Fogu, su programma de RTS po arrexonai de su mundu de oi in sardu. Seus in direta in su canali setantanoi de su digitali terrestri, Facebook, YouTube, Whatsapp, su numereddu ingunis in basciu po si mandai messàgius e complimentus, tanti crìticas non ndi ligeus, cumenti a sempri. Oi una puntada speciali, oh, speciali diaderus poita ci teneus Domu Puddu, cun Antonella Puddu, corpore presenti, in presèntzia, cumenti narant is tempus de sa DAD, in presèntzia. Senza divau, seu benia senza divau cust'orta. Mi fait prexeri ca ses benia poita fiast sempri fendi interferenzias candu femus arrexonendi e immoi ti tocat a tui a benni no a chistionai. Ci dd'apu fata, ci dd'apu fata. Comenti istas primu primu? Ma dai, giai istu beni, unu pagheddeddu fadiada. Traballendi meda. Traballendi meda. Ses a pilus nous? Eia. Unu pagheddu annu binti. Eh si. Ti praxint? Mi praxint a machiadura, ma poita pentzu chi in d'un'antra vida deu apu biviu ne is annu binti, annu annus trinta, mi praxit meda sa moda, Ah no? Si, totu totu totu, mi poi va bè. Ominis e feminas o sa femina sceti? Fe segundu mei fui femina. S'omini puru fiat eleganti però, no, elegantoni. Elegantoni meda, ma chi tui andas a castiai cumenti fuant 'estius, giacca, groppettu, totu bestimentas, su cappeddu e is trastus poi fuant de arroba bona, miga cumenti immoi, difatis fut totu fibra naturali ita si imperàt su spumadori, no sciu chi tui as acurtu No a dd'apu ddu biri, acutu, deu deu. giai, in domu mama ddu teniat sempri. Ita benit a essi Su custu? spumadori praticamenti est una strìgiula, però prus Strìgiula gei ddu sciu. prus moddi, prus moddi, fata cun cosa chi comunque no ti, poita sa strìgiula chi dda ponis in d'u 'estiri Eh certu, ti ddu ti ddu segat friga ca ti puru. frigu e spàciat sa. No, est praticamenti una spazzola, eus a nai, cun fibra prus moddis chi a se mancai tenit prus grussu o prus fini a segunda de innui dda depit ponni, chi si imperat po strigiullai, po limpiai, po spumai i bestiris. I bestiris prus che totu giachetas, chi ti poniast u capotu, una 'estimenta, tocat spumada Iscis ita prima. m'arregodant a mei custus pilus? Eh, ita? Unu pagheddu su caschettu de Patti. Dda connoscis a Patti? Ma infatti m'est simpatica poita mancai m'agatu Ti praxit su stili. Ma e a tui invecis Ita? Cancuna epoca in particolari ti. Deu seu cun custus mustatzus a sa moda de Gurdjieff. No ddu sciu chi ddu connoscias, cioè gei ddu sciu ca ddu connoscis a Gurdjieff, ma sa fotografia issu fiat aici tundiu a mustatzonis. Est berus, est berus. Unu pagheddu a sa moda de Gurdjieff. Antigu issu puru. E arrechedit a cambiai ogni tanti, arrechedit. Srebit. Eia. Ascurta Antonella, ita fais cuddu sipariettu po is pagus chi non ti connoscint in Sardigna, deu giai ti connosciu, ma po is pagus t'iast a bolli presentai, a nai calincuna cositedda, s'edadi, sa bidda, isperas, disigius, pentzamentus po su tempus benidori, totu su chi 'olis. Ecco, is disigius. Disigius, Comente da vorrei la pace nel mondo. E tanti est nudda filla mia. Deus t'intendat. Comente fait Miss Italia. Miss Italia. Miss Sardegna. È innocente mischinedda. Eh, ia bolli sa paxi in su mundu. No, certu, certu ca a propositu de paxi bis immoi m'as fatu arregodai, deu po annus e annus, ma ancora seu diaici seu pacifista a gadi aintru, ma po annus apu. trastigiau in d'una associatzioni internatzionali chi si zerriat Servizio Civile Internazionale e chi est nascia propriu in su millenoixentubinti a pustis de sa primu guerra mondiali poita iant propriu distrutu, derruta cumpletamenti Verdun e tandus ndi dd'iant pesada e fuant andaus volontarius de totu su mundu E deu po unus cantu de annus apu fatu volontariau laicu cun genti chi 'eniat boh, vietnamita, giapponesus, americanus, inglesus, francesus. Oh biu ddas, oi teneus finas mesixedda de seduta spiritica. Eia, Poni manus aici. Torrendi a Gurdjieff, atentzioni. Ah, gei berus. Non ndi zerrist a nemus che no teneus efetti speciali. Oi est propriu puntada speciali, eh. Po tui, cuntenta ses? Meda, no, no. Seu meda prexada. Gei t'eus arriciu, insoma, cumenti si spettat. Assolutamente. Dai, presentadì pagu pagu. Tandus. Scovias s'edadi? Ah, chi 'olis, deu seu nascia. A mei, cumenti mi dda nau mi ndi seu giai scaresciu, figuradì cantu mi ndi importat. Ma deu no timu, no, fatzu fai su calculu a chini m'ascurtat. Ah, tui ses de cuddus chi narat s'annu. Certu, certu. Gei mi praxint pagu, mi depu ponni a contai. Naramì s'edadi, s'annu. S'edadi, ndi tengiu cincuantanoi. No ddu cumparis, oh, ddu bis, cincuantanoi, diaderus. Ma non mi ddu intendu. Deu propriu non mi ddu intendu, mi intendu, de una parti mi ddu intendu ca mancai mi fadiu u' paghededdu de prus. No, deu fatzu sempri sa propriu battuta, candu mi nant, cantu tenis? Ah, no ddu connosciu, eh, però mi ndi intendu centucincuanta. Ma torrendi a cuddu contu, biu ca seus u' paghededdu, ca connosceus a Gurdjieff e. Eh, ddu bisi, no, eo, citatzionis artas. Su corpus nostu mancai de cussa edadi, ma s'anima Ddu bisi? Eh, s'anima. Poita tui ses mesu bruscia puru. E immagindeus a chistionai de custa cosa. Mi ddu nant, mi nant De custa cosa, est unu cumplimentu, eh, miga po ofendi. No, deu no m'ofendu. Cumplimentus. Insoma, non ti seu lassendi chistionai, non ti lassu presentai. No, eh, Cassia, tanti, no, ci tengiu a nai candu seu nascia, poita seu nascia su tresi de de Donniassanti de su millenoixentus e sessantatres, sessantasesi, anzi, scusai, e est una dia bella, nodia, su tresi est su numeru de sa creatività. E su zodiaco ita ses? Scrapioni. Certu. Eh, eh, eh. Poita is primus, beru, de Donniasantu. Eh, si. E s'atru est giai Sagittariu, nci passat, giustu? Ci passat, esattu, bravu. Ah. Tu invecias ita ses? Lioni, in s'istadi. Lioni. Si, signori. In austu. E ita dia? Su doxi. Doxi. Ah, bellu Poita? numeru. No, bellu Bellu numeru. est? Eh, Ma no, parit è ca andat bellu, è beni, dì bellu. de soli. Bella Eh. festa. Si, Ci signora. funt totus parentis, totus Eh, no est amigus. sempri, su prus funt in ferias, però non ndi fait nudda, seu in ferias deu puru, 'olit nai. Est bellu, est bellu. Duncas, ses nascia in bidda? In bidda, in una bidda de su Sarcidanu, seu Oh. sarcidanesa seu, nascia ingui, mancai totus mi nant, sigumenti mama de sangunau fiat Caviau, Gaviano Gaviano. de aundi funt? E mi, in Seui mi nant, e tando ses seuesa! Poita Gaviano comunque benit ingui, in bidda ndi ddu at de tres arratzas, però siguramenti. Vabbè, mi ddu nant a mei puru, perché seu Murgia, Seulo. Eh, Seulo! Sa bidda de is Murgias. De is Murgias. Babbu connosciat totu is diversus Murgias seulesus poita teneus parentis in Seulo. Però deu seu de Scalepranu, a su mancu babbu miu. Nant chi siant de Seulo, però deu no apu mai agatau documentus, a sa nai sa beridadi. Ah, no, ma no, fintzas a bisaju miu funt totus nascius in Scalepranu. Eh, ma is mius puru funt totus nascius in Serri, però su sangunau scoviat. Tocat a bandai a goa meda. Custa cosa poi a mei mi praxit meda, eh De sa de sa xica. Sa genealogia? Si. Sa psicogenealogia ti praxit a tui? Cussa puru. Ma ca mi seu informau, ita ti creis? Ma tesu a spia tantu. Si signori. Duncas ita scola tenis, ita as istudiau? Giai ca tenis totu custus interessius varius. Eh, deu seu propriu un'ammesturu, un'ammesturu, poita apu studiau, tui no nci as a crei, seu diplomada agrotecnico. Ah no. E seu iscrita po fintzas in s'albo. Po cussu totu sa folla chi portas. Is follas, po cussu sa mata genealogica. Ddu bisi? Totu torrat, tantu. Totu torrat, no, sa terra, deu seu acapiada meda a sa terra e e sa terra est. Eh ma is sardus. Dda depeus, si. Seus unu pagheddu aici, unu pagheddu totus. Nc'est pagu Poi va bè, seu nascia, po ti crei, in d'una 'iddixedda, su giogu cosa mia fut andai a su sartu cun is amigus a pusti prangiu, quindi seu propriu agropastoral, eus a nai. E universidadi ita as fatu? Universidadi mi seu laureada in lettere moderne, eh. cun d'una tesi in storia de sa Sardigna. E intzandus, propriu. Sì, storia de sa Sardigna cun unu Cali professori. tempus propriu de sa storia? Eh, No no. totu totu. Tandus, no, ca sa s'esami propriu praticamenti fut totu, infati fut mannu meda, Ma però sa tesi seu narendi. Sa tesi, su docenti cosa mia, chi est stetiu Leopoldo Ortu, chi deu ddu stimu, un'omini propriu de caballi, e issu m'at fatu fai totu cussu chi 'olia e duncas apu fatu un, su titulu fut Percorso storico attraverso il teatro, poita deu apu pigau operas teatralis storicas chi mancai fessant commedias, però teniant agadi aintru informatzionis comunque precisas de de cosa storia chi est acuntessia e apu fatu de Eleonora d'Arborea fintzas a sa disamistade de de Orgosolo. Ah, bellu. E giai eus agatau duas cosas, storia e teatru, giai funt duas camineras, no? Via, De sa eia, storia tua. E su fatu. teatru cumenti t'est nasciu? Ses di arratza, de familia de artistas o o ses sa prima bessia diaici? Tandus, tandus, eh, u' pagu, sì e no, sì sì e nossi. Ah no? Poita apu in familia apu sempri biu a a fai, mama fut fainera, ajaja mia e mama tessiat puru, ajaja mia fut una de is tessingias prus mannas chi ddu fut in bidda, narant ca issa non dd'iat mai scucau una trama, fut sa perfetzioni. E poi de parti de babbu e de parti de mama puru is tzius pintant, fiant cuadrus e. Ah dai, ses de arratza intzandus pagu pagu. Mancai teatru, babbu candu fut giovunu cun cun su fradi de mama s'atretziant a fai cummedias in sardu e duncas boh, deu custa cosa dd'apu sempri connota de candu fui pitica, poi apu incumentzau a fai danza classica a noi annus, quindi Ah puru, danza puru. Eh poita tui as fatu danza terapia puru, a no? Apu fatu apu fatu art unu cursu de art counselor chi est unu pagheddeddu. Ascurta, e pustis de s'universidadi ita as fatu? Specializatzioni, ses andada foras, ses andada in America, ita as fatu? No, in America no. Andi ses andada? Tandus seu andada, ma fintzas, no, no fui giai laureada candu mi seu laureada, fatu fatu, immoi puru candu agatu calincunu cursu chi mi chi mi praxit, chi mi est interessanti, deu andu, pigu, partu e mi ddu fatzu. Brava, formatzioni continua, aici nant. Si, eia eia. Candu nascit una crosidadi, tandus fatzu. Tipu, spaciada s'universidadi, sa primu cosa chi as fatu de de artisticu, de teatru, Sa primu o cosa danza, su chi est. chi apu fatu, seu andada a mi fai u' cursu di de voce e canto cun custa voce terapeuta tedesca chi si zerriat Imke McMurtry, però su pobiddu est scotzesu, issa nd'at pigau su sangunau, chi est un. Ma in Germania ses andada? Issa est benida in Italia, deu seu andada a Orvieto a fai su cursu e a pustis dd'apu sighida atra borta puru, brava meda, poita tenit una tecnica propriu particolari, issa dd'at imparada in in Berlino po po cumenti, poita praticamenti in su corpus nostu nci funt totu, si zerriant risuonatori, no, po sa 'oxi, poita issa t'agiudat a ndi fai essiri sa 'oxi, poita sa 'oxi est comunque, cioè fait parti de aintru de nosu. E duncas. Ma cantas puru tui? Tandus apu cantau, apu cantau, chi mi capitat in palcu cantu, immoi. Genere annu binti. Mancu a ddu nai. A tandus, Riccardo mi narat ca seu stonada, però a mei a cantai mi praxit. Ddu bisi, cussu est musicista e segamente patatas. Esattamente. E tu invecis ca ses... Ita 'olis sciri? Eh, t'apu frigau. Ita 'olis sciri? Dai, pregonta, pregonta, feus su giogu de is partis. E certu. Presenta tui puru, tantu gei ses a tretu de podi presentai, gratzias a Deus, gei no ddi timis. No, tui ses andarinu, chi deu andu fatu fatu foras a mi fai cancu cursu po e tui invece ses sempri in giru a parti a s'atera. Duncas, custa est una cosa chi si creint sa genti chi deu sia sempri girendi de unu logu a s'atru. Ndi fatzu dus a s'annu de viaggiu, no est chi sia sempri girendi, dus a s'annu. Ti parit pagu. Pagu pagu de prus de sa media de is sardus, de cumenti a viaggiu, ma ndi connosciu de genti chi at viaggiau e viaggiat de prus meda de mei, eh, cumprendi. Però cudda media de dus a s'annu gei mi ddus fatzu. Funt viaggius a tretu e mesu tra traballu e spassiu, passioni. Antzis, nareus chi apu pinnigau a pari duas passionis, su viaggiu, su viaggiai e is librus E intzandus, cumenti seu viaggendi fatzu finas su libru, custa est un'atra parti de sa vida mia, de sa literadura de viaggiu, a foras de su mundu de su sardu. Chi scrisi. Ascurta, ma coment'est chi t'est beniu custu disigiu de de partiri? Tipu, as incumentzau candu fusti, ddu disigiasta a piciocheddu castiendi su mappamondo? Apu cumentzau candu apu cumentzau a traballai e a tenni dinai, poita pagu pagu dinareddu serbit. Deu fatzu viaggius baratus, eh, no no ispendu meda, non fatzu viaggius de grandu agenzia de andai in super albergo o cosa diaici. Fatzu fatzu viaggius finzas unu pagheddu a bestia, no, de panca bestia, po arrisparmiai e totu cantu. Però pagu pagu dinareddu tocat a ddu ponni in contu, no, a ddu spendi, duncas e candu apu incumentzau a traballai apu incumentzau a viaggiai puru. Deu apu incumentzau, ddu scis poita? Poita dd'arrosciu de totu. Intzandus tengu abisongiu de cambiai, de nci stupai pagu pagu, de biri genti noa, poita biri sempri sa propriu genti, is proprius facis, dd'arrosciu, mi pigat a s'anima, intzandus tengu abisongiu de cambiai, de nci stupai a calincunu logu e poi mi praxit custa cosa, candu seu in d'unu logu, tipu candu seu in Africa seu s'unicu biancu, seu diversu de totus, cioè mi giru totu a ingiriu miu, totu nieddus, ah ita bellu, seu s'unicu, diversu de totus. E custa cosa ti praxit? Ah ita bellu, est propriu una dimensioni custu de su viaggiadori chi mi praxit tropu, poita est totu nou, dònnia passu est una cosa noa e duncas est una stimolazioni continua, sigumenti torru a nai, dd'arrosciu de totu. Viaggendi e sendi ca est totu nou e ses sempri stimulau, E certu. A poi is primus dis, tanti est sa furighedda, non nci dda fatzu mancu a dromiri. Cioè, cumenti seu infogau de no biu s'ora de mi ndi pesai e de nci stupai. Po biri cosa noa. Si, si. Adrenalina. Si, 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 cumprendi. Ascurta, ma e nc'est unu logu innui ses andau e innui ti iat a praxiri a torrai? Eh, custa domanda mi dda faint sempri, ma est mala a arrespundi. Logus bellus nci nd'at medas. Unu tempus t'apu a nai chi femu finas circhendi cumenti a nai, tra virgolettes, una segundu patria, de nai, ma nci at essi unu logu in su mundu, bogada sa Sardigna chi est sa terra mia e no bollu a mi dda tocai, aundi deu mi ddui potzu agatai beni, de nai, ma innoi nci stau beni deu puru, incapas. Podit essi. Funt pagus is logus po milli arrexonis chi apu agatau de nai, boh, nc'emu a bolli bivi innoi, però logus bellus nd'apu biu meda. De Istanbul, cumenti a citadi, est unu logu chi deu apu nau, custa est una citadi bella, custa est una citadi cosmopolita, aundi agatas un'atmosfera, un'ambienti internatzionali, cumprendi. E logus bellus ti potzu nai s'Iran, su Vietnam, su Senegal, totus logus bellus chi apu biu, però de ddui bivi no, de ddui bivi no, poi Logus bellus tropu nci nd'at, logus bellus. No est bella sceti sa Sardigna, nci nd'at medas de biri e mi nd'amancat meda de biri ancora. E mellus Cun totu chi aici. apu girau pagu pagu, però ancora nci nd'at. E immoi, su viaggiu chi iast a depi fai? Eh, deu femu andendi. Eh, Deu eh, femu m'arregodu, ca si nau, si bieus a Si pustis. bieus, deu femu andendi a Taiwan, a is primus de martzu e depemu fai iscalu in is Emiraus, in Abu Dhabi, E sceti ca is iranianus nci ant ghetau unu missili a s'aeroportu aundi depemu andai propriu deu, propriu cussu. E intzandus cumenti seu arribau a Fiumicino ndi seu calau de su de s'aparecchiu, apu torrau a allui su telefonu, ta, arribada sa mail de sa cumpangia, scancellau su bolidu, perdiu totu. Poi su dinai ndi dd'apu recuperau, però su viaggiu perdiu, cioè spostau, transiu atra dì, atra dì, candu at essi insoma. Po tempus mellus. Si, cussu non dipendit de nisciunu, sa gherra est Dipendit de su machimini de s'omini. No vabbè, est andau fintzas beni. In su malu apu tentu sorti puru, poita non m'est sutzediu nudda, ndi seu torrau, nd'apu arrecuperau su dinai, poi de s'atru a Napoli, e passienzia, 'olit nai. S'andada a Fiumicino cussa nci dd'apu perdia però. Eh vabbè. No est curpa de nisciunu, mancu sa mia. No no no, ma a su mancu vabbè, ti ndi ses campau de essiri in d'una situatzioni. Eh cussu cussu. No dicu no abarrasta ingui, immoi non fusti fendi corrias Eh però de bessiat fogu. unu libru bellixeddu. Cussu mi dispraxit. Vabbè, Cioè, podis... di essiri in mesu de unu casinu internatzionali, cumprendi, cosa diaici, cussu fiat bellu. M'est dispraxiu. Oh, vabbè, podit essi chi agatis calincuna atra situazioni. Oh, Prus mi nd'at pagu... capitau, viaggendi, mi nd'at capitau de dogna genia. Ah. Apu cassau duas bombas, s'aparecchiu segau, spaciada sa benzina, No. stampau, furau su portafogliu, perdiu valigia, de totu, de totu, incendius, dogna stocada 'e balla. Ndi tengu po contai de... Agitoriu. Eia, eia, no, no. E ndi capitat. Su viaggiu est un'eventu complessu, cun milli variabilis chi non controllas tui. Cioè tui ti podis presentai puru a su gate puntuali, ma chi non partit s'aparecchiu, poita no est chi setzis tui e nai, va bè, guidu deu e moveus, no. No, eh. Dipendit de is aterus, non dipendit de tui, non ddu controllas tui, duncas ndi podit capitai, e ndi capitat sempri, dònnia viaggiu. Beh, su bellu est cussu. Su bellu est cussu. Biu ca no ti spantas, no, però, ma eh. mi capitat sempri. M'arregodu una 'orta in Africa, femu in d'unu taxi, boh, si segat su motori, at tocau a ci ddu spingi su su taxi finzas a su meccanicu. Un'atera 'orta spacciat sa benzina in d'unu pulminu, nd'est calau s'autista a ampudda de prastica andendi a circai benzina de contrabbando po arribbai a su No, dogna stocca de ballu. Ndi capitat meda, eh. Avventurosu, avventurosu. Ma tandu, pensu chi no totus, insoma, ddis praxat a fai unu viaggiu diaici, tocat a essi unu pagheddeddu propriu abertus a. Eh, tocat a essiri unu pagheddu pancabestia. Eh, de chi no est mellus a. No, podis fai un'aturu tipu de viaggiu, ispendi de prus. Certu, ti fais Deu ddu totu sa fatzu a cosa. s'aventura, torru a nai, po arrisparmiai puru. De chi no non mi ddu podemu permitti de viaggiai cumenti apu viaggiau. Beh, ses andau in logus a illargu Seu puru. andau a certus logus. Sa maglietta, custa Apu maglietta fatu bella. finzas bint'oras de bolidu. Custa, imoi non si bit ca ses ca seu setziu. Fai dda biri ca est bella meda. Pesadindi, imoi feus, castiai. Custa est comporada in Cina, fata a manu, custa est de Xi'an, est gherreri de terracotta, ma che Pintada a manu. Bella. Pigada in Cina. Bella custa. Bella Est bella sa bella. Cina puru. Casta mi chi mi chi mi narant a torrai a movi crasi, movemu crasi etotu po torrai a andai in Cina. Tropu po cumenti m'est praxia. Eh, ma in Cina m'arregodu, poita deu dd'apu ligiu cussu libru, ca aspetta, fusti abetendi, ses andau un'antra 'orta, as propriu prenotau, Ca depiast papai custa anatra fut, Eh? ita fut, una una cocca, ita fut custa. Anatra alla pechinese. Eh, ca fut bona meda, e propriu. Forsis, casti, incapas est sa cosa prus bona chi apu papau in vida mia, tanti est berus ca s'uncras ddu seu torrau, su propriu ristoranti, depemu movi, no, mi seu stentau aposta po torrai a andai. E noi no dda podeus papai Fiat diaici. su prangiu de s'umperadori. Cumprendiu, dda papant de s'anadi a sa pechinesa sceti in sa citadi proibia. Chi fiat su logu de s'umperadori fiat serrau a is atrus, cumprendiu, fiat su papai de s'umperadori. Meda portat custa. Tres dis de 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 traballu po dda coxinai, tres dis. No est nudda. Poi sa versioni prus curza una dì sceti, però sa versioni po s'imperadori e totu dda spinzellant cun su meli, no sciu ita totu, e totu una sciccheria. E tu dd'as papau. E ddi faiant su brodixeddu cun is ossus, e totu, salsa di ostriche, no sciu ita totu. E su papai de s'umperadori, Antonella. Eh, oh, certu, unu miga nascit imperadori. Miga ti papat unu panineddu tanti po papai. Ascurta, e tui, invecias, formatzioni artistica? Ita as sighiu a fai? Tandus, eh, dogna arratza 'e cosa. Duncas, danza terapia, no, ita chi as nau prima, psicogenealogia, custu mi interessat. Cussu est unu de is urtimus cursus chi apu. Ita benit a essi psicogenealogia? Fatu. Tandus est est una cosa chi andat studiada meda beni, però praticamenti srebit po t'agiudai a ligi s'albero genealogico cosa tua, poita inguni aintru nosu seus fatus cumenti is matas, no, no no bieus, mancai no ddus eus mancu connotus, aiaius e aiaias, però beneus de ingui, geneticamenti su sangu, ddus portaus aintru, e si ddus portas aintru e mancai no ddu scis, e portas aintru fintzas, sentza de ti nd'acatai, is cosas chi issus ant biviu E a bortas candu unu tenit calincuna cosa chi no bandat beni mancai est acapiau a su chi est acuntessiu. Ma c'intrant is costellatzionis, poita s'arrexonamentu prus o mancu est cussu chi faint Tandus is costelladoris, ddu scis ca ddis nant aici, costelladoris. Is costelladoris. Est unu modu diversu de Ah, mi pariat su traballai. propriu, però s'arrexonamentu, sa basi Sa basi est sa propriu, poita ingui Bert Hellinger chi est su babbu de custu, una cosa chi Bert Hellinger at imparau in Africa, e atentzioni, is costellatzionis issu at biu at biu sa genti africana. Eh ma no s'est inventau nudda, eh, gira gira. No, no, s'Africa est sa mamma de medas cosas, mancai oi si ndi scaresceus u' pagheddeddu. Però ddu feus aposta, si ndi scaresci. Tandus cussu est Insoma, eus a nai, s'arrexonamentu est su propriu, sa tennica est, chi dda 'oleus tzerriai diaici, est diversa, poita fendi, ligendi, no, propriu s'albero genealogico, ti srebit a castiai is nominis, candu funt nascius, candu funt mortus, candu si funt coiaus, candu unu est partiu, candu. Ma tui as fatu unu cursu propriu, o ita? Deu apu fatu, prima seu andada a Torino e cun Antonio Bertoli, chi fut u' grandu omini chi est stetiu po. Po medas annus est stetiu editori de de Jodorowsky e est stetiu propriu, dd'at agiudau meda po prus de sexi annus, poita custa teoria ndi dd'at bogada fintzas Jodorowsky a ligi aici. Ti 'olit Mario Flore, ddu connoscis? Ma no fiat sa tipa in domo? Ses andada a domo de Ah eia, in domo tua, no in domo de Mario Flore. Eia, no, in domo de Mario Flore ancora no. Fiat in domo, immoi nd'est benia innoi, aici chistionaus. Corpore presenti, in presenzia. Sa tipa chi fut in su divanu. Saludi Mario. Torino est una citadi unu pagheddu magica, no? E nant, nant aici. Nant de aici chi siat a mesu de su triangulu, no? Poita ddu est Praga, Torino e. Però faint cursus meda, est una citadi innui, insoma, a livellu culturali ddu at meda. Poi a mimmi mi praxit, est una de is pagu citadis italianas chi mi praxint. Ti praxit? No dd'agatas unu pagheddu grigia, o no? Ma ddu scis, no meda, mi fait mi fait prus efetu de grigiori atrus logus, tipo Milano, Milano est peus. No mi no m'agradat. Ddu est finas sa Holden in Torino, no? Eia, eia. Andada ddui ses? E apu fatu. Cussu puru as fatu? Apu fatu cursu ingui puru, eia. Eh, ndi sciu de cosa. Nd'as morigau de cosa tui puru. E ma ita as fatu, cursu de scrittura? Apu fatu cursu. No ddu est Baricco, no ddu est prus? Boh, issu ddu at essi poita dda ndi dd'at fundada dd'at fundada, nd'at pesada, boh, deu però no dd'apu biu. Tandu su cursu fut meda intelligenti poita fatzeiaus unu tanti de letzionis online e poi is atras in presenzia, quindi deu 'onnia tanti fia s'anda e torra. E un training camp fut de scrittura, de sceneggiatura de serie TV, un training camp. Ma chi depiast nai ita ti praxit de prus de is artis chi as connotu, dantza, teatru, cinema, radiu, a cantai, a scriri, a presentai. Tandus, sa radiu a mei mi praxit meda, tenit propriu una fascinatzioni chi mi praxit meda, però ti potzu nai s'arti Sa danza il primo amore. Ah no? Classica ita faiast? Deu apu incumentzau fendi danza classica, poi a s'acabu va bè sa scola sa maistra no andat prus, poi scis candu bivis in d'una 'iddixedda no est cumenti in citadi ca, quindi mi seu depia frimai, poi una 'orta chi seu lompia in Casteddu apu incumentzau a fai teatro e a pustis apu sighiu a fai u' paghededdu de teatro danza, imoi seu frima cun sa danza insoma apu fatu contact improvisation imoi seu frima cun sa danza ma segundu mei po cumenti deu biu sa cosa e apu traballau is artis funt totus acapiadas s'una a s'atra, poita chi fai teatro, specialmenti su tipu de teatru chi apu fatu 'eu e fu apu traballau meda cun su corpus, no no est una cosa e chi cantas comunque su corpus Funt acapiadas a pari. acapiadas a pari. Chi andas Deu a sciu chi as traballau finas cun unu grandu artista internatzionali, Rick Pittou. Ddu connoscis? E mi parit, mi parit. Riccardo Pittau, no? Eia, Ita eis fatu? Nd'eis morigau cun Riccardo puru? Nd'eus morigau, nd'eus morigau, eia, eia, si, seu castiendi, no, no andat su video. Dai Marco, mandasi calincuna fotografia, là. Ah, noi seus, noi seus Tui ses sempri annu pinti, cumenti a stili? Eh si. Portas unu frorixeddu, innoi bellu bellu. Portu unu frori in conca cumenti de A palas ddu est Miles. Issu est. Eia, est Miles Davis. Portu frori in conca cumenti de Billie Holiday. Custa est una fotografia becia de su duamilla e quindixi. Ita seis fendi innoi? Seus in Pistoia e sa fotografia est de Rachele Salvioli, chi est una fotografa de Pistoia brava foras a contu, chi est benida meda bortas in Sardigna, eus traballau impari. E custas fuant leturas chi fuaus fendi, letura in musica, totu de contus de jazzistas, cun ah. is fotografias chi andant. Ah, custa est... Custa funt, custa est una tenda, mm -mm. su sipariu. Eia. Su sordau a domu sua. Eh, là, là, là. Dexi disi cungedau. Mastradoni nd'at tzacau. Ita ses fendi? A marciau. Tanti no at marciau. Ita ses fendi? Custa est. Chistiona, chistiona, dai. L'histoire de su sordau, praticamenti eus pigau, custu puru est fatu prus de de. In continenti custu puru o innoi? No, custu in continenti no dd'eus fatu, dd'eus fatu innoi in Sardigna, sa primu 'orta s'at agiudau s'assotziu de de Paulu Zedda. Eh, su bentuestu. Su bentuestu, a pustis dd'eus torrau a pesai fintzas cun s'associatzioni nosta, i est L'histoire de l'histoire du soldat de Stravinsky, chi nosu eus fatu in versione sarda e duncas invecias de su violinu eus postu is launeddas e is eletroneddas. De Franciscu Capuzzi. De Capuzzi, sonadas de de Andrea. Pisu. De Andrea Pisu. E... Totu genti bona. Eia, e deu fia totus is personaggius, poita innoi puru eus arrespramiau. Custas funt launeddas però, no elettro. Eia. Si fut ammisturau launeddas e eletroneddas. Eh, aici est chi bellu. Riccardo a s'elettronica, poita tandu, candu Stravinsky dd'at iscrita a pustis, subitu a pustis de sa primu gherra mondiali, at pensau una cosa noba po arrespramiai e duncas ddu iat otu musicistas, unu narradori, dus dantzadoris e E duncas nosu po arrespramiai ancora de prus eus fatu sceti dus sonadoris praticamenti e a pustis s'eletronica e deu fia totus is personaggius insomma. Ca su spettaculu est caru, cioè sa genti no ddu scint, ma costat. No ddu scit, ma costat, costat. Totus is professionalidadis chi ddui funt in mesu e custu e s'aturu, e costat, e dinareddu. Poi nd'eis fatu un'aturu bellu cun Riccardo. In sardu aicetotu, In sardu bellu, aicetotu. sciu chi est bellu meda. Addiri cussu dd'eus fatu fintzas e prima, è una de, in beridadi est una de is primus cosas chi eus fatu impari e fut unu libru tradusiu de Ivixeddu Murgia e fut cronaca de una morti annuntziada. Annuntziada, annuntziada, e nd'eis fatu unu reading bellu. Est berus. Beh, comente est stetia custa esperientzia de su reading? Dinai meda no, nd'eis fatu. No, nd'eus fatu pagu. Poita deu diritus non nd'apu biu ancora. Non nd'as biu, no, no, ma E innoi feis sa cosa e non mi narais nudda. Totu in no, ti dd'eus nau. No, de su dinai. Ca ses beniu, eh, ma castia, nosu puru pagu cosa eus boddiu, eh. Eh, ddu No, bis. però est stetia una de is primu bortas chi fuaus sperimentendi in sardu. Comente ti nci agatas? Fintzas, 'ollu nai, ca seis una coppia in sa vida puru. Cumenti a coppia artistica. Si nci agatais cun ideas, tempus. Si, tandus nc'est e c'est de nai ca candu ses una coppia certas, nc'est pagu da fai. Ma cussu est normali. Est normali. Ma candu si tratat. Saludus de sa California, Giuseppi Cossu. E a pinnicu ti ndi ses andau Giuseppi. Saludi duncas. Togu, togu, California. Basca ddu 'ideis in California. Eh, ddu bis, su poderi de internet, ita at a fai. Bellu, bellu. Eh, ddu bis. Est bellu. E duncas si nci agatais, no, certais. No, no. Totu e dus. Certaus totu e dus, però tando sucedit nai una cosa ca artisticamenti ormai eus traballau meda bortas impari, duncas si cumprendeus al volo, poi Riccardo no po nai ca est su cumpangiu miu, ma Est comunque grandu professionista, issu s'arregodat cosas chi non m'arregodu nemmancu eo, tipu is intradas, nosu po ti nai certas cosas ddas preparaus in pagu tempus, cosa chi mancai cun d'unu atru musicista ci pongiu dexi dexi Sceti a ddi provas. spiegai ita chi 'olit fai. Dexi provas, cun Riccardo tanti si cumprendeus Subitu. Certu. E El Tano cun issu dd'at fatu aicetotu? Eia El Tano dd'apu fatu cun issu, est stetiu unu de is primus traballus cussu. Ita benit a essi, cosa sudamericana? El Tano, sarda, sarda-americana. Sarda-americana? Sarda-americana, poita tandus deu fui andada a sa presentazioni de custu libru chi s'intitolat propriu El Tano, scritu de Carlo Figari, cun s'agiudu de Eh, il rosso, moi bi de Luigi Non ddi fait nudda, non mi castis a mei poita non ddu sciu. De Luigi Cogodi, bonanima. Ah, là, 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 giustu, giustu. Poita tandus issus iant traballau meda po fai connosciri totu su chi fut acuntessiu a is sardus chi fuant andaus in Argentina. Eh. E duncas El Tano est su s'allomingiu, su diminutivu de custu piciocu Martino Mastino chi fut partiu cun sa familia candu teniat cuatr'annus in Argentina e ci dd'at acabada desaparessido. Eia. E duncas su libru deu m'arregodu custu fui andada a sa presentazioni cun su collega, fuaus studiendi e m'at nau dai bei ca andaus a custa presentazioni e deu seu abarrada cumenti si narat folgorada apu nau no deu custu contu ddu depu contai, ddu depu nai, ddu depu nai e a pustis candu apu tentu su pagheddeddu de tempus apu traballau, Carlo Figari m'at. agiudau meda, est stetiu propriu disponibili, gentili, sempri beniu a is spettaculus, m'at permittiu, poita deu tengiu sempri u' grandu arrespetu po chini at scritu at scritu sa cosa chi a mei mi praxit, però deu depu sempri tenni contu de. Ma tui scrisi? Eia. Beh, as fatu sa Holden. No, scriu, scriu, immoi. Ita, narrativa, poesia, scenegiaduras? Casi a po, scenegiaduras cancuna dda tengiu, certu apu fatu su cursu, ndi tengiu cancu bellu soggetu in conca, cioè scritu puru. Scritu puru. Ma Apu scritu podcast, megu de ndi scriri innoi propriu po issus. Balla, ses prolifica diaderus. Nd'apu fatu, beh, deu apu incumentzau, sa scritura est stetia sa primu cosa, poita custa est sa primu, sa cosa chi tui podis fai. Sa prus barata, no, pinna sa e prus paperi. barata, tandu sa prus barata non ti srebint, is maistus chi ti srebint ti ddus podis fai comunque ligendi E depu nai ca deu apu tentu una maista de scola elementari chi propriu m'at, a mei m'at imprintau, nc'est pagu ita nai, e m'at sempri fatu scriri, poita evidentementi s'est acatada ca deu tenia bribillitzus de, ca mi praxiat a inventai, e duncas issa mi insoma mi narat, m'at sempri nau cosas bellas, Scrii, fai, scrii, fai, prova. e duncas deu scriia contus, poesias e insoma totu cussas cosas. Maistus, dai, as nau is maistus, chini funt is maistus tuus? Maistus mius. A chini iast a nomenai? Beh, prima cosa sa maista mia de. E una deu nau, e cussa. Tilde Montoni, dda nomeno puru. Ancora s'agatat? No, a dolu mannu no. Pustis, va bè, mi dd'at fatu arregodai Edo, candu est beniu. Ado, Ado. Ado, Ado, e immoi Edo. In sa clip puru at nau Edo. Eh, ma bisi? Deu sbagliu nominis. Uh, e deu. Custa cosa propriu torru a batiai totu. Deu seu una cosa chi no fait. E m'at fatu arregodai poita deu ia fatu su cursu no cun custu cun custu mimo clown messicanu chi si zerriat Sigfrido Aguilar e a pustis 'olia partiri a. Eh, gei dd'at nau in sa clip chi 'oliast fui. 'Olia partiri a Parigi a studiai mimo, fui propriu. Ma coment'est custa cosa de is scripis? Cumenti Ah, is scripis tra Cumenti ti ddas pentzas, custas interferentzias chi si fait a nosu? Tandu, cioè, Improvisas. Improvisatzioni totali, mi pentzu duas cosas prima de incumentzai. Pagu pagu. Pagu pagu, infati ddoi est sroga chi m'at segau is pilus E custu immoi ti nomenu un'antru un'antru maistu, poita deu cun s'improvvisatzioni invecis fui tota bloccada, fut una cosa chi mi poniat una timoria, invecis apu studiau cun Francesco Burroni, apu fatu u' seminariu cun issu, chi est unu toscanacciu Burroni? de de Siena, chi issu fait is match teatralis propriu de improvvisatzioni Bellu. E cussu a mimmi m'at obertu una Ti fait binci cudda bregungia o no? Ma m'at ingiogatzau, m'at ingiogatzau e immoi a mimmi mi praxit tropu a improvvisai. E cussu, a si ddu spassiai est sa cosa, su segretu, stringi stringi, gira gira. E cussu. E cussu. E poi su grandu maistu miu comunque est stetiu Cocco Leonardi, Cocco nc'est pagu de fai. E Jodorowsky ita mi naras? E Jodorowsky Jodorowsky Est matucheddu di edadi, eh? Est mannu meda. Giai noranta, berus? Si, norantacuatru norantasesi. Eh, passaus puru. E Jodorowsky ita fais, no ddu ligis. E Gurdjieff dd'eus nau. Gurdjieff dd'eus nau, insoma, totu cussas totu cussus scritoris, ma chi tui ti ligis Tandus, poi chi incumentzas a ligiri cussas cosas, no? Fais propriu, est unu viaggiu chi fais Là, innoi aundi, aundi, sighi, sighi a chistionai, aundi ses? Innoi seus in Seneghe e seu cun Chiara Mulas e Po su Serge Cabudanne Pey. de Eia, po de su sos Cabudanne. Fuaus presentendi su libru de poesias de. Cali ses tui? Ah, custa nieddu. Custa totu nieddu. In mesu ddu est Serge Pey chi at scritu custu libru e Chiara chi est de de Gavoi e m'iant invitau a presentai su libru cun issus etotu. Sigumenti no ddis praxit a fai a mengianu eus fatu fintzas a ponixeddus cun d'u libru totu setzius, eus fatu sa presentazioni, poi a meria eus fatu pagheddeddu e funt, Chiara est una una performer, fotografa stravanada, bivint in Tolosa e però Tolosa? Eia, poita issu, Toulouse, issu est de origini català E però bivit bivint in Toulouse, comunque est insoma pesau in Francia. Togu togu, moi chistionendi de performer. Lucido sottile, performas cun issas, o no? Eia, eia, apu fatu, de su duamillaeotu. Ses performendi. Eia, de su duamillaeotu. Ita totu ai fatu? Cun issas. Cosa bona? Cun issas apu fatu Stanze tirate a lucido, apu fatu Oli Peep Show in dogna, in dogna manera. E poi immoi depiu fai un'antra cosa video, apu fatu Televisioni. E finzas ddui fusti tui puru. Deu puru, in mesu. Ita chi eus fatu, arregodami. Limba mission. Limba mission eus fatu, sa primu apu fatu sa de duas no, poita mi seu depia donai u' esami, torra a oberri su piano di studi po mi 'onai u' Ddu esami bisi, in torrendi a s'universidadi. cuddu contu de sa formatzioni continua. Si, no. Deu apu fatu Limba mission due puru e imoi ndi feus un'aturu. Prus a innantis dd'eus a biri. T'est praxia custa esperientzia? Si, certu, certu, eia, eia, ormai ddas connosciu, cant'annus funt? De su duamillaeotu? Giai binti, ses in bintisesi? No, binti no, dexiott'annus, dai. Eh no, giai binti apu nau. Giai binti. Innoi puru ses a pilus annu binti? Innoi portu una parrucca Eh, però. cussa certu. Custa parrucca, tandu, innoi seus a L'Asinara. Seus girendi unu cortometraggiu cussu In su presoni seis. Eia, In sa, custa est sa braberia, o no? Sa braberia, est, beh, su set poita est su cortometraggiu de Roberto Carta chi est in pagas cosa mia e dd'eus fatu totu in in Sinuaria si zerriat su su cortometraggiu. Ah, su titulu. Fut su nomini antigu de de Asinara. De L'Asinara. E est stetiu tropu bellu poita dd'apu tentu sa sorti bona de ddu abarrai, boh, fortzis ddu fui una E beh, su cida. logu stravanau. No, su logu stravanau. Tropu Ma bellu. pustis s'est pigau a totus, poita ingui praticamenti tui No intendis incuinamentu ne acusticu, ne de sou, ne ne de luxi, intendi propriu su sou antigu de come de sa terra, de sa natura. E candu ndi seus torraus fuaus totus diaici u' pagheddeddu stronaus chi 'oliaus torrai a ingui, deu mi nd'andà a su sicu a m'ascurtai su mari. Est cumenti candu andas in Africa, torrendi a su contu de is viaggius, e su mal d'Africa est cussu, ita ti creis. Eh, ma mi parit ca tui s'Africa ti iat a praxi a ddui torrai, berus? Deu apu incumentzau che mi praxiat meda s'Africa, moi seu s'Asia de prus. Ah, Eia. ah no, bisi. Moi chi depu nai su continenti preferiu cosa mia emu a nai s'Asia, de prus. Poita, boh, unas cantas rexonis, po sa su logu est bellu cumenti a s'Africa etotu, sa natura propriu aresti, agatas forestas primordialis, propriu de cuddas. Sa cultura est affascinanti, poita agatas sa spiritualidadi, unu sciacu mannu de cosas. Sa genti est gentili, no est aggressiva. In Africa agatas loghixeddus perigulosus puru, Asia prus pagu. Asia prus pagu. Si papat beni, custa est una cosa importanti in su viaggiu, est baratu, est baratu. Eh, custa atra puru una cosa. Est una cosa importanti, certu non seu chistionendi de Shanghai o de Hong Kong, che funt carus e funt occidentalizaus, seu generalizendi poita est unu logu stremenau de miliardus. Ma a Hong Kong? Ddui ses stetiu tui a Hong Kong? No, a Shanghai, A Shanghai, a Shanghai. Shanghai est cumenti andai cincuant'annus a innantis de cumenti seus oi. Innoi in Europa o in Sardigna. E cumenti, cioè, cumenti est? Cumenti a bivi in su mundu de crasi. Totu automaticu, totu eletronicu. Prenu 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 de genti, mi parit aici. A tipu fromiga sa genti, cumenti Singapore etotu, Singapore puru est diaici. Sa genti parit fromiga, traballendi cumenti a macus, basca de de morri. Castia, chi deu depemu nai unu logu cumenti est s'inferru po tui? Singapore. Singa no. Basca, genti, prenu de genti fissu traballendi, sempri atacaus a su telefono. No andeis a Singapore? No, no. Poi chi ti praxint is gratacelos, bai ddoi, No. duas dis, No, ti fais su castia selfie propriu. e ti ndi torras a andai. Tantu est totu fintu, est totu artificiali, finas is matas funt oleogrammas, funt artificialis. Po ti crei, deu seu claustrofobica chi andu a Singapore mi depu fai Ti ddu ammacchias. centucincuanta pianus, Ti ddu no, no, ammacchias. no, no, no est cosa po mei. Ascurta, ma chi tui, vabbè, ddu podis sempri fai, ma chi tui no essas scritu librus de viaggiu, no, chi fiat s'esperienzia cosa tua chi chi contas, Ita t'iat a praxiri a scriri? Deu ddu sciu ca calincunu contixeddu ddu No, nd'apu scritu, ndi scriis. e non de viaggiu puru, de atera cosa puru. Ah, duncas, su contu de viaggiu ti dd'apu giai nau, est nasciu po. Apu pinigau a pari duas cosas, viaggiu e librus, mi praxiat a iscriri e ca m'est comodu, deu seu mandroni. E duncas a mei custa cosa tengu giai sa, dd'eus a nai, sa sceneggiadura giai pronta, non mi depu inventai una cosa, depu scriri su chi apu biu, poi in mesu ddui pongu ateras cosas, pentzamentus, ideas, cuntzetus chi 'ollu contai, cosas, cioè sa partixedda mia de autori est cussa, de chi no faemu sa guida de Lonely Planet. Dda pois inguni. Però m'agatu giai, cumenti a nai, su sa guarnissa giai pronta e deu dda depu preni cun ateras cosas, però m'est tropu comodu custa cosa. Ascurta, ma una cosa ti 'olia pediri tui, immoi tui as pediu a mei ita formatzioni, ita formatzioni, scovia ita formatzioni tenis tui. Deu seu, castia, deu puru apu fatu triplo salto mortale poita seu perito aziendale e corrispondente lingue estere, diplomau. Poi seu laureau in psicologia del lavoro e delle organizzazioni. E poi seu masterizau in linguistica sarda cun sa bon'anima de Blasco Ferrer, approcci interdisciplinari nella didattica del sardo. Sceti po ti nd'arregodai su nomini ti 'onant dexi puntus. Custu titulu longu longu. Sa cosa prus. Sa cosa prus dificili fiat cussa. Cun sa bon'anima de Blasco. Duncas deu puru nci seu passau unu pagheddu de una cosa a s'atera. Poi mi nci at pigau custa cosa de sa linguistica sarda, apu bintu in deretura su cuncursu in su Comunu 'e Cuartu, apu incumentzau a fai su sportellista in is amministratzionis, poi nd'apu pigau su Comunu 'e Mara, sa Provincia 'e Casteddu e ddu apu fatu dexi annus deu fendi sportellista, poi dd'apu arrosciu, stranu, cumenti cumenti a sempri dd'apu arrosciu e s'urtimu annu candu m'ant tzerriau apu nau castiai deu no bengu prus, oh no cumenti fais, dai ti feus fai finas full time e totu cantu, eh no dd'apu arrosciu. Spaciau. Spaciau, spaciau. Lassami prima de sighiri eh, gei t'arrispundu, sceti depu nai un'apuntamentu Marcu de sa regia, duncas, su premiu Chentze Boghes, dd'apu giai nau duas cidas fait, po is linguas de is minorias, linguas minorizadas, progetus cinematograficus po is linguas de is minorias. Duncas custa cida in su Teatru Adriano in via Sassari in Casteddu, su cuindixi, presentant su film, non ndi est su titulu, Giudicesse di Chiara Sulis. Duncas po sa rassigna Nosu e is atrus, chi s'interessat, lingua de minoria, cinema, Nosu e is atrus, crasi est su cuindixi o no? Millu, innoi, Giudicesse de Chiara Sulis. Arregodai, castiasì su bandu Chentze Boghes chi 'olit partecipai Tui nd'as fatu unu cortu in lingua minorizada? 'Olis partecipai? No, non nd'apu fatu, a su mancu no. Acudis ancora, fintzas a mese 'e ladamini serrat su bandu. Ah, Est totu online. Ah, Chentze boghes ti circas. Unu acudit ancora. Eh, pentzadiddu, tantu tempus gei ndi tenis unu minutu po spriculitai, ita 'olis sciri? Minutu e mesu, dai. Unu minutu e mesu, dai. Ita 'olis sciri? Fai una domanda trabocchetto. Tandu, su maistu cosa tua o is maistus cosa tua? De ita? De iscridura? De totu. Prima cosa de de iscridura. No ddu sciu, deu puru apu incumentzau de sa scola. Mi narant ca femu bravu e m'arrangiamu, fiat berus. M'est sempri benniu naturali, no apu mai depiu fai cursus, studiai, sfortzai. Apu sempri ligiu meda, però no est automaticu, no est nau chi unu chi ligit meda poi bessat a grandu scritori, no est automaticu. E custu unu pagheddu donu Maistus is iscritoris chi apu ligiu, chi depu nai unu scritori Kurt Vonnegut, unu scritori americanu, s'est mortu immoi e candu scriu in italianu nd'apu pigau meda de issu, de sa manera sua de scriri. Kurt? Kurt Vonnegut. At iscritu Mattatoio numero cinque est su prus famosu, opuru La colazione dei campioni. Candu intendis, ah la colazione dei campioni, est unu libru de Kurt Vonnegut. Est issu. Est issu, est issu. E poi atrus scritoris prus modernos, de Michel Houellebecq, fintzas Henry Miller, Bukowski puru meda, John Fante, cumenti a scritoris, cussus funt maistus. Non seu andau a iscola de issus, però ddus apu ligius. Incapas eus acabau, ddu scis. Cosa depi nai, ita depi fai custa dis? Tenis dexi segundus, binti, là, trinta, esagerendi. Custa dis depu acabai unu iaxi de traballus, che speraus chi andint totus beni. E tui? E deu puru cust'orta tengu cosa 'e fai meda, però in s'istadi acabu e mi ndi partu ses mesis. Diaderus? Prus pagu, però gei mi ndi partu. E innui? Chi mi lassant. Sempri inguni? Asia, Asia, siguru. Incapas mi ndi andu Himalaya, sbentiai. Cè. Nepal, loghixeddus aici, anca no biu a casteddaius. Sighidi aici ca ses andendi beni. Tui puru. Si bieus sa cida chi intrat, a si biri. A si biri. Custa faina est fata cun s'agiudu de sa Regioni Autònoma de Sardigna, imprentas duamilla e binticincu, duamilla e bintises, Lei de sa Regioni bintidus de su duamilla e dexiotu.